Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Wassalatu wassalamu ala mursalin alihi Amma Yang kita hormati bersama Guru kita bersama Abdul Maimun Semua keluarga besar Bah Maimun Gus Sofur, Neng Nadia semuanya kita hormati dari Pertamina semuanya, nonton Mas Ari, nonton Mas Solikin, Mas Latif semuanya saya hormati. Saya sebetulnya sudah tiga tahun yang lalu sering dimintai ngaji sama Pertamina dan karena saya sudah daftar jadi resi tengok-tengok di rumah itu sudah nggak mau ya. Alhamdulillah Pertamina punya cara yang agak nggak benar itu memanfaatkan Gus Sofur ngundang saya. Semoga Allah memaafkan. <laughs> itu tak politiknya masih jalan. Itu. <laughs> Tapi alhamdulillah semoga ini kesalahan yang dimaafkan Allah Subhanahu wa taala ini. Karena politik itu penting. Dulu itu ada orang berdoa di depan makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu doanya itu agak mengganggu itu, agak menteror. Ya Allah, jika saya jadi orang baik, maka yang senang ini kekasihmu yaitu Rasulullah s.a.w Alaihi Wasallam tapi kalau saya jadi orang jelek itu yang senang musuhmu yaitu setan monggo terserah jenengan mau menyenangkan kekasih jenengan atau menyenangkan musuh jenengan monggo monggo <tarkan> itu kata Allah ini agak repot <tarkan> intinya terus ya sudah kamu jadi orang baik saja biar kekasih saya seneng jadi kadang-kadang hubungan dengan Allah juga harus pakai politik gitu. jadi ingkuntu solihan surah habibu kalau saya jadi orang soleh maka yang senang kekasihmu kalau saya jadi orang jelek yang senang itu musuh engkau terserah dengan sebagai Tuhan milih mana menyenangkan kekasihmu atau menyenangkan musuhmu jadi kadang-kadang dalam dunia ngaji itu juga harus ada-ada akal-akalan gitu, gitu saya berkali-kali jadi korban Nah, Sebenarnya saya senang uzlah itu bukan karena bapak satu iktifa dengan kiai yang sudah ada kedua ya bapak saya itu namanya Kiai Nur Salim itu punya bapak namanya Mbah Nur Sam sepuh sepuh itu mang uzlah mungkin faktor gen faktor gen jadi saya membatasi sekali tadi neruskan ngajinya Gus Yofur, saya disuruh agak agak lama tapi bukan lama agak agak lama itu ya 15 menit men, sambil nunggu Gus Idror. Tadi beliau cerita Mbah Maimun itu menjadikan belajar itu Torekoh Torekoh itu ilmu Kata Mbah Mengajar Jadi beliau sangking tawaduknya nggak pakai bahasa Arab Memang teks hadisnya itu Arabnya itu Ad-dunya mal'unah Mal'unun ma'fiha illa dikrawah wa ma'walahu aliman, aliman Jadi dunia ini semuanya terlak nanti Kecuali yang terkait ingat Allah Ingat belajar, ingat ilmu saya sering karena saya ini termasuk peneliti, saya bikin analogi. Ada rumah itu lengkap, ada kamar mandinya, ada kamar tidurnya, ada makanannya. Tentu yang masuk rumah itu terburuk itu adalah nggak ngerti yang punya rumah itu siapa. Nggak punya rumah itu siapa, kamu langsung makan, langsung tidur, langsung memanfaatkan isi rumah itu. Tanpa ingin tahu yang punya siapa. Betapa buruknya itu. Nah, kira-kira seperti itulah pengajaran kita di pesantren pertama yang harus kamu ngerti itu ma'rifatullah. kamu tahu yang punya dunia ini siapa kok tahu-tahu kamu pakai minyaknya kamu bor Pak Ari. terus dijual terus menghidupi sekian banyak orang itu milik siapa itu tidak milik direkturnya milik Allah Subhanahu wa taala jadi memang ngerti itu nomor satu jadi ya sama kamu mau sewan sini itu harus matur bau bab sebagai putra bangun tertua matur bau fur. kalau ngundang saya ya harus lewat gus <laughs> <laughs> jadi pokoknya harus ngerti dulu gitu. intinya itu harus ngerti dulu itu ada orang gus biasa mare istrinya itu senengnya sama saya bukan main karena saya sering cerita ilmu itu penting yang bikin orang gak kaget tuh ilmu kamu tahu kan istri kamu pantangannya itu kamu pulang tidak bawa uang, sudah gitu punya cerita di luar kamu itu enggak macam-macam. Ya, Gus tahu. Setelah pulang betul-betul enggak -betul bawa uang, ada kabar kamu macam-macam. Istri kamu marah tidak marah? Setelah marah betul, Anda harus bangga. Karena itu sesuai teori ilmu Anda. Makanya setiap dimarahi istri itu, dia bilang, ternyata ilmu saya akurat. <laughs> ilmu saya benar itu jadi ilmu itu penting supaya kalau kita ngalami apa-apa itu tidak kaget dimana-mana atasan itu ya marahi bawahan bawahan itu takut sama atasan suatu saat kamu dimarahi Pak Ari ya berarti sodako ilmu-ilmu saya mengakurat. karena ada ada ilmu yang mengajarkan bawahan marah sama atasan ya sudah anggap saja itu sesuai teori jadi enaklah, lah ilmu itu enak tadi kalau Gus Zofur cerita dulu di Madrasah Sarang sampai di Al Azhar. itu takutnya Kiai itu kalau diancam santri itu boyong. Memang ketika saya ngaji sama Mas saya sarang termasuk sama Mbak Ubab itu masyur itu. Kalau ada orang nggak naik kelas itu Kiainya diancam saya naik atau kembali ke terminal. Itu Kiai biasanya takut. Itu cerita terkenal. Ternyata di Al Azhar sama. Tadi ada anak Thailand nggak hafal 8 juz bawa tiket ke. Saya pulang ke Thailand gak jadi orang Pak dosen yang dosa lulus Lalu itu di cerita-cerita yang diceritakan Said Muhammad termasuk di Abu Abdul Farad juga gitu. Ada orang tuh dosanya banyak sekali, kesalahannya banyak sekali. Sampai diceritakan itu kesalahannya digelar itu tisatan wa sijilan. Kullu sijilan madul basar. Jadi dokumen kesalahannya itu 99 bok kotak per kotak itu sepanjang mata melihat. Sampai orang ini putus asa karena pasti masuk neraka. Tapi kata Allah, kamu tenang saja. Dan Allah itu sangat, ya kalau boleh dibahasakan, itu sangat fair. Sampai Allah tanya, "Azzalamat Kakak Tabati, apa para penulisnya itu dolim sama kamu sehingga sentimen kalau kamu jelek ditulis, kalau baik gak ditulis?" Enggak Gusti memang salah-salah betul. Jadi di antara pertanyaannya Allah itu "Azzalamat Kakak Tabati", akhirnya terus sampai itu nyata salah terus kata Allah la zulma yaum kamu tenang saja kamu punya satu kebaikan terus Allah mengeluarkan satu kotak kecil terus kata orang itu sudah Gusti gak usah gak penting masa 99 bok dilawan kotak kecil tapi di situ isinya itu kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ketika malaikat disuruh nimbang sama sobat timbang kesalahan yang sebanyak itu dengan hadil kalimat fatosat asijilat as ternyata yang menang itu kalimat la ilaha illallah yang ini salah nggak dia diabaikan itu terus kata hadis terakhir fala yaskulu ta'ala dibanding kalimat ini semuanya itu nggak ada artinya karena kira-kira logikanya gini malaikat bisa diteror sama Allah kamu berani ngabaikan nama saya jadi kalau saya dipanggil orang seribu terus satu gozofur itu milih Gus kamu berani mengabaikan putra Mbah kan saya tidak berani jadi kira-kira gitu malaikat ditanya sama Allah kamu berani mengabaikan kalimah la ilaha ilawa, ya tidak berani Gus dia sudah menangkan jadi intinya itu penting sekali kalimah-kalimah atau -kalimah la ilaha Muhammad Rasulullah sujud tadi yang diajarkan Gus Sofur apalagi tahajud terus dilihat anak Karena seneng sekali ternyata bapak saya ahli tahajud <tuluh> kalau nggak dilihat ya diceritakan gus <tuluh> tapi apapun itu supaya analogi agama itu dimulai diantaranya selain Quran hadis ijma itu kias kias itu analogi ya kayak tadi kamu masuk rumah di situ semuanya lengkap fasilitas lengkap kamu pakai aja tanpa terlintas tahu yang punya itu siapa yang mengizinkan itu siapa betapa buruknya itu sama betapa buruknya kita nikmati alam raya ini kemudian tidak tahu yang punya siapa nah, mengerti itu disebut ma'rifatullah sehingga orang yang tidak mengerti itu termasuk dalam riwayat tadi adunnya dunya mal'unatun mal'unun ma'fiha illa zikrawah wa ma'walahu aw aliman aw mutaliman Gini gue ngotot mawon, nak kata-kata sing bingung betul kulo tok jenengan luwe bingung. <laughs> Mergo nopo gue repot kabel, Se ilmu nak kakek anu repot, kulo mawon repot, nama jenengan repot. soe tak janjeni suwarga ngonten mawon kersane seneng. Wong jare gejofur ngonten. Ado-ado Semarang rene numpak bis mubuh hatis mansala kotorikon ya sufi ilman shallallahu lahu taarikanab ilal jannah. Jadi pokoke ngaji teng adat pesantren wis pokoke sing seneng wis mboten ngancam-ngancam wis wau ni wasiatte bapak kula. Bapak kula lu sering crito wong ning omas diamuk bojone utange akeh. neng tempat ngaji diancam rokok, jadi neng rumah diancam neng tempat ngaji diancam dari minjahan enam milajahan kata bapak saya, suka so, ngaji gue seneng. Ya, Alhamdulillah, guru saya juga guru bapak saya, main tuh kalau ngaji ya guyon itu, sampai pernah beliau cerita, aku tahu di salah no, ngaji kok guyon terus, dewi bangun lucu, mereka aku si is somo, cara rapati iso, jora iso guyon, mereka harus meruntus roh kitab itu pas kau mikir tertipe biaya gue seruntus tadi orang kau berapa? guyon super nampun ahli kan santai mau guyon nak latihan kan tegar <tari> dari kadang-kadang guyon -kadang itu bukti ahli nih orang tertentu tapi tentu yang sekali berbahmun yang sekali berorang-orang itu gimana teman-teman kalau kepengen kepoin jenengan ngerti lah kenapa yang tidak malun yang tidak terlaknat itu orang yang ngerti karena kamu masuk Pertamina harus tahu direkturnya siapa, prosedurnya kayak apa, masuk rumah juga gitu, nyupir juga gitu pertama yang harus tahu ini remnya kayak apa, semuanya harus tahu dan tentu di alam raya ini yang penting adalah tahu maka tanya Imam Bukhari ketika cerita babu fadilatil ilm terus beliau mendalil kalau ta'ala fa'alam annahu la ilaha illallah bil ilmi kata beliau kalimat yang menyelamatkan dunia akhirat itu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah hanya kata ilmu yang bisa mendahului kalimat itu yaitu fa'lam anahu la ilaha illallah jadi kalimat yang sesakral itu itu gak ada kata yang mendahului kalimat itu kecuali kata ilmu yaitu fa'lam kata Imam Bukhari fa'bada'abil ilmu ya yang matur mas matur sangat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh